Agahinda, amarira niyo nkuru yanje. Ubuzima bumbereye ishure, naniwe kwiga. Nibaza impamvu nabayeho, nibaza impamvu navutse. Uko nari ndabiziga siko nabisanze. Ni kuki jewe, ni kuki jewe, ni kuki jewe mporana agahinda? Ni kuki jewe, ni kuki jewe, ni kuki jewe mporana amarira? Gira unyibuke, gira unyibuke. Mabukwe, erega je sinanse kuko yoba mabukwe, ntavyo nigeze nawe. Ahubwo nashaka ndakubwiza ukuri, ujya we wibaza ko ari nyoko, ujya wibaza ko ari nyoko, ntabwo ari nyoko wawe. Awe, umviriza, urakwije mu mutwe? Nibiki byagufasha? Urya niwe mama wanje, sawa? Niwe yamvyaye, okay? Ivyo bindi ugomba kuzana ni biki? Niba yaragufashe nabi, yaragufashe nabi, ariko ivyo vyararangiye pe. Chéri. Ah, no, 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 no. Sishatse kuvuga kubera ko yoba yarankariye ngo buriho ndakubwira ko atari mama wawe. Okay, wabivuze. Nabivuze, ariko nyumviriza ndagusigurire basi impamvu atari mama wawe. Chéri, sindi ngo hano kugira ngo ndabatera, ariko basi ndakubwira ikiri ku mutima, ndakubwira ibyo numvise. Wabariwe? Nabariwe, kandi mpenda nabiraba ndabona ko ari ukuri rimwe na rimwe. Watawe kuja mu sako be, watawe kuja mu sako. Chéri, urukurukuru niyo nkuru. Nimba ari urusaku, nimba ari ibyo abantu bavuga, basi ndakwinginze unyumvirize. Ivyo bintu abantu bavuga, jewe nabaye mwana rugo imyaka myinshi, ntigeze menya n'ivyaha. Okay, basi mbabarira ndabikubwire gusa, muga je mva nikiri ku mutima ndabigushikanira uvyumve. Wowe niwumva ko ari ukuri uraza kuvyemera, niwumva atari ukuri uraza kugumana ukuri kwawe wari usangana. Ariko jewe ndabivuge basi numve ko bivuye ku mutima, nduhutse na gatoya, sivyo? Uranyemerera ndabikubwira? Ujya mu mama ndi mu rwango, niwe yabimbariye, niwe yambariye ko ujya mu uyu mabukwe wita ko ari mama wawe atari mama wawe, n'ujya wita ko ari so si so. Ah, chéri, tuzi n'uwo kandi wita ko ari mushikawe ntabwo ari mushikawe. Papa ari, mama ari? Mbajije ikibazo cyiza. Yambwiye ko papa wawe na mama wawe bapfuye. Niyo mpamvu bavuga ujya mukecuru ko ari umurozi, ndabyemeye. Ubu rero yaje kukuroga, arakuroga, arongera arakuroga. Umviriza, ugenda kurogora. Aho chéri, wari kunyumviriza gato, ukanyumviriza ibyo ndiko ndakubona. Ivyo ni ibintu uri kurambarira. Iyo ndagusigurira wari kubitahura, ndakwinginze chéri. Umviriza, umviriza, niba byakunaniye kubaka, niba byakunaniye kubaka, izo nsaku nazo shaka. Okay, basi navyo bisabye uriko urambarira, reka tubireke kuganira ibi byonye, ndavyihongeje, sinza gusubira kubikubwira kandi kose ko ndabiheza, simbandanya ndabikubarira. Okay, basi reka gushwana twumvikane, sivyo? Reka. Chéri. Ariko papa, ibintu ndiko ndumva ni biki? Ibiki? Ni ukuri, wewe nturi papa wanje? Sindi papa wiwawe bije gute? Nanjye biko birancanga. Imyaka wamaze uba mu nzu iwanje nkakurera ugakura gushika ubu, ubu niho womenya ko ntari papa wawe? Ivyo wabikuye hehe? Papa, warandeze, nakuze ndakubona, nzi ko ari uri umuvyeyi wanje. Umunezero narawurose ndawukuye kuri wewe. Ariko papa, uno munsi biriko birancanga impamvu ndikumva uko utari papa wanje. Banya tuyaga mwananje, imyaka wamaze mu nzu yanje uri umwana, uri umwana, ubu niho uri umwana mu nzu, ubu niho ugeze kuvuga ko jewe ntari so wawe? Vyoba vyaje gute ngo simbe so wawe? Vyaje vyahereye hehe? Ndi mu rwango yahuye n'umugore wanje, agerageza kumwiganira neza yuko jewe. Atari umwana wawe, n'urya mugore wawe atari mama wanje. Ariko papa, ndashaka ubwitse ukuri, nimba mutari ababyeyi banje ndabimenye, kuko maze gutahura neza yuko amatungo yose dusanzwe turimwo ari ay'iwanje jenyine. Ariko papa, niba amatungo ari ay'iwanje, ndemera ndayaguhebere, ariko menye papa. Ibyo byose ndabyumva mwananje, banjye tuyaga, ndumva inkomoko yabyo. Urya mugore wawe wapfuye gukura ikirenge, ingeso yaciye agenderamo, ngira ngo ntacyo novugira ngaha. No. Nico gituma yaciye yiyandagaza rero, akadukana ibintu bitumvikana bitaja ntibizi yakuye ngo kwandi Yo, mu rwango yakuye hehe. Wewe urumva, urya mugore wawe ntaguhende, ntakubeshe. Wewe uri umwana wanje, namba ibyo murondera mubikura hehe na hehe ntumbaze. Ubu ndi mu rwango nawe nindi mu rwango nyene. Papa, mbwiza ukuri, mbwiza ukuri papa. Sindiko ndakubwiza ukuri. None wakuze ubona jewe wawundi sowe kutamubonye, wawundi nyoko wawe kutamubonye, womwerekana. Wikubise mu bisagara uza umerewe neza, utuma urya ntakiri dawe. Oya papa. Uca urabona ko ntakiri so rero. Oya. Kubera Oh, watunze, papa, reka. kubera watagase usa neza. Papa, reka kugera hiyo n'ukuri. Nari nashatse gusa kumenya ukuri, nimba ari ibyo ndabimenya. Ariko papa, nukuri umbabarire nimba nakubabaje. Papa, nukuri ndagusabye imbabazi. Uko si ukuri rero, ico ni ikinyoma kitagabanije. Papa, urakoze kumbwita ukuri. Kandi urya mugore we ntaguhende, kandi akaguma azana ibyo azana aha, natwe ntitubuze umunwa. Papa, burice sibyo? Burice, tujyane basi, ndakugurira agacupa kamwe gusa, umbabarire, umbabarire nukuri. Njanye n'ivyo ukweme vyabwiwe na ndi mu rwango umuzi ameze gute? Ariko abantu Umurozi muremera ibintu vyiwe. Sha, ubu ndemeye ko ari umurozi, nukuri ndemeye ko ari umurozi. Umuntu aja kuvya ndi mu rwango, muzobibona. Papa, tugenda kugurira agacupa basi. Njanye n'ivyo. Oh, Banki. Ndagufasha. Washitse? Reka mana, hariko haranjye sinzi ibyo ari byo. Ndaba kari ivunja. Ndiko ndaraba nta niyo mbonye. Ahubwo rero ndawukeneye ko tuyaga n'ukuri. Ntugende mu cyumba ngo uryame, ubundi umwanya basi kumwe. Sibyo banki? Kaza n'agatebe nanjye nicare tuganire. Tuyage by'umuryango n'umusaza wawe. Oh. Niwe ntuzukumbura kuyaga na mushikawe. Nakuye Bujumbura hose. Erega umunsi muzo nkuri Bujumbura. Nande ndahabona. Uzantwara. Ndakubwira rero, nashaka kubwira. Ushaka uno munsi nza kugurira akantu. Bikunze uzokangurira. Gusa rero nukuri je nta niko ndatinga bugenda abagabo. Amajwi ni kariko. Ibintu umugore wawe akora. Ewa. Sinzi impamvu utaranabyumva cyangwa utaranabimenya. Nta n'umwe arabimbaye. Reka je ndabikubwire nka mushikawe agukunda kandi akwifuriza neza. Ah. Keza asigaye ari umwana mubi. Mubi gute ariko? Kandi jewe mu ndabikubwiye. Oya, ni ukuri mbarira, nta kibazo. Keza asigaye ari maraya. Keza asigaye agenda ijoro ariko n'andi bagabo byari hoho basomanye imbona. Ariko ivyo uriko urambarira ni ukuri canke n'ububeshi? Kuko kuva tukiri Bujumbura iyo ngeso nta niyo nari ndamuzi. Yarakwiyorobetse ko nawe ngo uraronse umugore. Keza nta mugore arimwo. Keza nijye ndafise si iwawe, ni undi mugabo gusa, niko nyene ntamuzi. Ntawe nzi ko agenda n'abagabo benshi. Ubu mubonye uno munsi si usubira kubona. Aho ushaka kumbara yuko umugore wanje imbanya afise atari gwanje? Ndibuka ko hariho n'umuntu kwa muganga, kandi umunsi agava kwa muganga yahise avuga ko afise inda. Je nibaza ko ari urya uwo nyene nabonye ko ari we niba ari nyene, si iwawe. No. Hari umugabo yamutwaye kwa muganga? Je namubonye ko kwa muganga, kandi aca avuga ngo afise inda. Banzuze hano. Banzuze hano. Umutima wanje wuzuye agahinda. Oya nawe bivuge. Ibi bintu ndiko numva ni biki? Sindiko ndabatahura. Imbanyi ufise n'iyandi? Chéri, ivyo nivyo biri kurambaza. Ndakubaza, imbanyi ufise n'iyandi? Iyiwawe y'uburundi mu bukane. Keza, nta n'isoni ufise kubesha musaza wanjye? Yesu we! Ukaba uri kurambesha. Keza, nagukuye i Bujumbura ndakuzanye no kugira ngo ube umugore wanjye, sawa? Ariko sinakuzanye ube umugore w'abagabo bo ngaha mwaka gacimbiri k'iwacu. Ariko nariko ndanagutahura. Mubwire ko ari muganga kwa muganga yagutora atandamufitiye. Mbe ninde muganga uteba tugiye kwa muganga atandamufitiye? Keza, ndashaka umbwize ukuri, niba imbanye atari iwanjye ndabimenye. Chéri, nyumviriza ndakubwira. Twavanye i Bujumbura tuzana no ruguru. Ndazi urazi neza ko atari benshi baba bifuza ko tubana je nawe. Ivyo byose uba ubizi. Kuri ko ushobora kumva umuntu ibyo akubwiye hama ugaca ujana navyo. Umva, inda ni iyiwawe. Nta wundi muntu n'umwe nigeze ngendana nawe atari wewe. None mushikanje ariko arabesha? Igikurikira nacyo, abo bantu bose ariko aravuga n'ubu twahura amaso ku yandi, hariho abo ntomenya. Bamwe twahura bakamfasha mu gihe baba banyirukanye, bantumye kuja kuvoma, bantumye kuja kuzana inkwi mw'ijoro, canke namaze imisi nabuze ivyonge nafashikiwe n'ibizunguzungu. By'ukuri nimba wumva wokumvira mushikawe, nta kibazo. Je n'ubundi nta wundi muntu wahise ushigikira atari wewe, nta wundi muntu ngaho kuri kano gatumba ka Nyanza atari wewe. Okay, nimba ubona wo mwumvira ntacyo we kora kubyumva, ariko ukuri kw'iwanje nakubariye, inda ni iwawe. Nta wundi umuhungu nzigera ngendana nawe kuri kano gatumba kanyu. Icyo nco ndiko ndakubarira, uko ni ukuri ndakubwira. Mushikanje, umugore wanje ndamuzi, nta kintu nk'icyo yohava akora, kandi no mu maso yiwe biragaragaza yuko uriko uramubeshera, kuko yaba utari kuramubeshera nari kubibona amaso yiwe. Sawa, ntaco, reka uzorerera abandi hama tuze gutwana ngaha kandi atari wawe, sivyo? Base bahari nta kibazo, mwumvire. Ariko ico nzico ni uko iyo nda afise atari iwawe. Ntabwo ari amaraso y'iwacu. Umviriza, ikindi kintu nacyo nagira ndakubarira, ndaguhaye gasopo ku mugore wanje. Subiriye gusanga wamuriye n'ikinuma, tuzoheza. Ube wumvise ibyo nakubwiye. Emwe, haka wogira ni muri ambasade mugiye, si niyo nzu gusa ndabasangayo, uza ngo nahandi hantu mugiye atari ngaho. Oh mama, nizere ko mumeze neza rero ngaha. Yego, ndashima kweri, namwe? Natwe ni sawa vraiment, burya hashitse ejo. Basha we, igisagara kirakurya ukatwibagira. Agakate watuzaniye none kari he? Sha nukuri icyari kinzanye, nari mfise ikibazo nagomba ko ushobora kumfasha. Wewe uri umuntu wa kera hano, ndibaza nibikutazi vyo mwa kano gacimbiri kacu, ndetse nabo ngaha ababanyi bose urabazi, ubuzima bwabo urabuzi. Mama, je nagize ikibazo, ikibazo nagize muhira mvuye i Bujumbura, ivyariko biraba muhira nta na kimwe narinzi. Ariko nyuma zaho, bivanye nuko nahasize umugore, umugore wanje hari amajambo yambwiye. Ayo majambo amaze kuyambarira, ngerageza uburyo bwose bwo gutohoza menye ibyo yoba yambwiye yuko koba ari ukuri, mugabo ndabura ukuri. Niho naciye niyumvira yuko noza kukurondera kugira ngo dushobore kuyaga. Mama, papa uramuzi, mama uramuzi, boba ari abavyeyi banje boba baranyibarutse canke se vyoba bimeze gute? Kuko umugore wanje yagiye gutembera kwa Ndimugwanko, hama Ndimugwanko bariko baraganira camubwira yuko jewe ntari umwana w'urya mutama, ati n'urya mugore wiwe si we yambyaye. Rero ivyo bintu vyarancanze gose, nca mvuga ati reka ndakurondere ndakubaze. Mwana, None woba waraganiriye na so wawe cyangwa mama wawe? None nta nyishu woba wararonse? Ejo mw'ijoro papa twaraganiriye, acambwira yuko ari urusaku, ndetse acambwira yuko ahubwo umugore wanje ari we atanguje kugira iki, gutanguza urwo rusaku mu rugo, bivanye n'ukuntu nari ndamubwiye ukuri kose, ukuntu nabyumvise n'ukuntu nabibwiwe. Mama, nabuze icyo mfata, nabuze icyo nokora. Mwana, nta kamaro ko kuguhisha, kuko ntawe uhisha umwotsi inzu iriko irasha. Urya si so wawe. Uzi gute? Ntabwo ari so wawe namba na gatoya. Urya mudamu nawe ntabwo ari nyoko. Uzi gute? Ego. Mama, vyoba vyagenze gute kugira ngo yoba ababyeyi banje? Mu bisanzwe ngene byari bimeze, nyoko wawe yaragiye kwa muganga agiye kwibaruka. Neza na neza ahejeje kwibaruka aca aracikana. Hama so wawe yaciye agenda kuzana umugore ari we urya Ndarurinze. Yarakureze, akurera nyene nk'umwana wiwe. Mu nyuma so wawe nyuma y'umwaka umwe so wawe nawe aca aracikana, akurikira nyoko. Ndarurinze ntiyatevye, Ndarurinze yinjiriwe na Semavumba, barakurera abavyeyi bawe bakwibarutse. Kandi rero arya amatungo yose babamo nayo iwawe, harya baragerageza ibishoboka byose bakanga kukubwiza ukuri, kubera baba bafise ubwoba ko woca ubirukana muri arya matungo. Barya si abavyeyi bawe na gatoya. Noneho papa yitwa nde? Papa wawe yitwa Karori. Mama nawe? Yitwa Kayobera. Kandi rero urya mukobwa ntimuvukana. Mama, urya ni mushikanje. Ntabwo muvukana. Nipfukana jenyine? Yego. Numvise ko mama yapfuye ariko aranyibaruka, papa nawe yoba yishwe n'iki? Mana yanjye, je nama numva bavuga yuko yishwe n'uwo mugore nyene. Kandi ni ukwihangana nyene kuko uko bimeze. Oya mwana, oya mwana, nturire nukuri, niwihangane. Igihe kimbanye kirekire, simbona imbere, simbona inyuma. Niwihangane. Umutima wanje wihebuye, mfise ubwoba bw'ubuzima. Igihe kimbanye kirekire, sinzi naho bizoherera. Umutima wanje wihebuye, mfise ubwoba bw'ubuzima. Mfise ubwoba, mfise ubwoba. Ihangane mwana. Mfise ubwoba jewe, mfise ubwoba bw'ubuzima, mfise ubwoba, mfise ubwoba, Ihangane. mfise ubwoba, mfise ubwoba, mfise ubwoba bw'ubuzima. Umutima wanje wuzuye agahinda, amarira niyo nkuru yanje. Ubuzima bumbereye ishure, naniwe kwiga. Nibaza impamvu nabayeho, nibaza impamvu navutse. Uko nari ndabiziga siko nabisanze. Ni kuki jewe, ni kuki jewe, ni kuki jewe mporana agahinda. Ni kuki jewe, ni kuki jewe, ni kuki jewe mporana amarira. Gira unyibuke, gira unyibuke, gira unyibuke, Mana yanje, ahanje ndananiwe. Chéri, uri mu biki ku buryo ushobora gushika kuko kose? Chéri, sorry, sinari ndabizi, ariko nabwo ari byiza kuturamara umwanya nk'uyu wose uri kuriyumvira kose, kunyumviriza ivyo ndakubariye basi n'ikindi kihe kintu ushobora gutuma gutangaza. Simbona imbere, simbona inyuma, umutima wanje wihebuye, mfise ubwoba bw'ubuzima, igihe kimbanye kirekire. Sinamenye ukuri. Wamenya ukuri? Wamenya ukuhe kuri? Wakumenya gute ho? Umaze kumbwira yuko uyu mupapa nitwa ko ari papa wanje atari we beramo natumye kuganira nawe. Maze kuganira nawe, tubwira yuko uwo nitwa mama ko atari we mama, uwo nitwa papa ko atari we papa, kandi uko kuri pe abantu bose barakunze, gusa bari babigize ibanga. Chéri, nanjye umuntu abimbariye yarambwiye ati ko batinya kubivuga ko ari batinya uyo mama wawe. Yababwiye ati ngo uwuzokwenda akabivuga azomukorera ikintu. Niyo mpamvu batinya kubivuga. Ariko ibyabaye vyabaye, ndagusavye ubihe amahoro, uyakire. Maze kumumenyera, basi nta kibazo, tuzogumana kumwe, ariko wiyakire, wihangane, wihe amahoro. Mbe mfise ubwoba. Ubwoba bw'iki? Byiki chéri? Byo mubona amaze kumva ukuri, kubera ko none uguma woshamo ibintu by'ubwoba. Wihangane, wihe amahoro gusa, winumire. Urazi yuko uyu mugore nyene ari we yishe papa. Ntiwishe papa wawe? Ntiwishe papa wawe? Niwe yamwishe. Kandi aha tuba hose n'aya matongo yose aya papa, ndibaza, ariko ndibaza ukuntu bigenze nanje bikancanka. Chéri, muri uno mwanya nanjye ndumva nta kintu na kimwe mfise cyo kuguhanura, ndumva nta nama n'imwe no kugira mu ubu nyene, ahubwo ndagusavye chéri kugira chéri tuza tekana, reka kuba ugira ibintu by'ubukunyabi. Banja tuyaga, banja tuyaga, namakiko w'ico iki? Birakora bari ico kintu. Ashobora kumbabaza, none ni iki? Kuva hejuru. Kimwe ibintu byahindutse kuva hejuru, iko ndakubaza nuko wishurikiriye, ibyo ni ibiki? Ndakubwiye ati mva hejuru, umbaza nkandi uze kungirira impuhwe, kutigeze ungirira impuhwe igihe wica papa. Urafise ubundi papa atari jewe? Wewe nogira papa w'umwicanyi nka wewe mufatanije n'umugore wawe kwica abavyeyi biwanje, ntiwigire yuko uri umunyabwenge, ndiwe n'umuryango uramuzi. Okay, wagerageje kwiyerekana yuko ushoboye, sawa, uno munsi ndiwe n'umuryango yagarutse, uwo wishe arakugarukiye, wakizewe. Ngiye kugushyira mu butungane, ivyabona ndabifise. Mwicagiwe. Daruri! Darurinze! Ingo. Karabaye. Karabaye. Ese ko banyetuyaga amaze kumenya ukuri kose. Wumvise ko yamaze kumenya ko ari twe twishe se wiwe. Kandi ngo abifitiye n'ibyabona. Byose nabyumva. Nagira ngo mbakwice. None tugiye kugira gute? Wariye vyishuriza wabona Muga nta kundi. Ni kugerageza uburyo bwose. Jewe Semavumbi ntagire ngo ni umwana. Yego. Uraremye neza mu mutima. Ndaremye. Ndaremye iyo mbwa y'umwana siyo yotwigira kwa mafyeta nkambi. Data we. Sewe ntitwamushoboye. Urarinze kweli, uraremye mu mutima. Ha? Data we. Ega ikuburiye ntikurya. Nawe uri umutwe w'urugo gira ndabe. Emwe ibyo bintu tukabikira mukama wanyu. Tukabikira uwo Mugesera yaraduturiye. Umviriza ndarumviza. Ugigomba tekana ja mu nzu uteke. Yego. Jewe Semavumbi inzobe nyene abigira.